ndi nthawi ya nkhani mwa satani ndipo muli ndi ine Vayana Chunga, koma poyamba nayi mitu yake. Zipani zosusa boma zati mtsogoleri wa dziko lino akusakaza chuma ndi maulendo akunja pomwe amalawi ambiri ali pa mavuto azaoneni. Bodi ya Mera yati ipanga chiganizo ngati nkoyenera kukweza mtengo wa mafuta a galimoto kapena ayi. Mu nkhani zina, President Chakwera wati dziko la Malawi lidalira maiko ena pokwanirisa zinthu zina pa chitukuko. Tili ndi izi ndi komanso zina zambiri, tiye tikhalire limodzi. Yathu yoyamba, nkhani yokhudza maulendo akunja mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera ikupitirira kuvuta ku nyumba ya malamulo pomwe zipani zotsutsa zikuti akusakaza ndalama. Zipani za DPP, UTM ndi AFOD zanena izi pa msonkhano wa atolankhani omwe zinachitisa mu mzinda wa Lilongwe lachinayi. Mtsogoleri wa zipani zotsutsazi a George Chaponda anati ndalama za maulendowa zigwire ntchito pothandizira mavuto azachuma ku bungwe la Mera kuti lisakweze mitengo ya mafuta a galimoto mwa zina. Iwo asindikanso kuti amalawi ambiri akudusa mnyengo zowawa kwambiri pa nkhani zachuma. Izi ndi zina zomwe Chaponda anauza mtolankhani wathu Pemphero Malimba. Komanso nkhani imene tinali kukambirayo inali yokhuza Malawi kwambiri, nkhani yokwera kwa zimene anali kufuna kuti mafuta akwere mdziko lino pa ripoti imene anabweresa a Natural Resources Committee. Choncho titaona zimenezi, komanso tikudziwa kuti kukweza kwa mafutako si zinthu zabwino, chifukwa ndi boma lomweli pa nthawi ija ananena kuti iwo akazatenga boma asazakweza mafuta. Tikunena kuti kukweza kwa mafuta zimene zachita affect amount ife sitigwirizana nazo, ndipo zikazachitika ife tizachita go on the street. Koma mtsogoleri wa mbali ya boma mnyumbayi Richard Chimwendo Banda anati sangayankhulepo zambiri pa nkhani zomwe akuti nzongoganizira chabe ngati momwe Chaponda akunenera. Iwo ati nyumbayi ilibenso mphamvu yokweza mitengo ya mafuta. Ripoti limene anapereka mnyumbamo lonena kuti anacheza ndi Amera akuoneka kuti apanikizika. Amerawa ali ndi mavuto ochuluka, komanso anatsindika kwambiri kunena kuti ndalama zimene timakonzera misewu, zimene timakonzera mabridge sizikuperekedwa chifukwa chokuti Amera akulephera kutolera ndalama chifukwa tisadakweze mafuta. Iwo anaunikira nkumapempha nyumbayi kuti tikufuna tikudziwitseni izizi nzofunika kuti mafuta atakwera mtengo. Sizinachokere ku nduna ya boma, sizinachokere ku department ya boma, koma zachokera mu committee ya parliament. Izizi timayenera kuti amalawi amvetsetse, chifukwa ena atuluka pano nkumana kuti boma lapereka ripoti mu parliament. Zimene zili kusafuna kumvetsetsa chifukwa timati kutuluka mnyumbamu kumathawa ntchito kumapangitsa kuti asamvetsetse ndi adzikayankha za maluwa matika ndimverera nakana za maluwa. Pakadali pano, bodi ya bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority Mera yati ipanga chiganizo ngati nkoyenera kukweza mtengo wa mafuta wa galimoto kapena ayi. Isaac Salima akufotokoza zambiri. Lachitatu, komiti ya kunyumba ya malamulo yoona zachilengedwe komanso kusintha kwa nyengo idabweresa nkhaniyi nyumba ya malamulo, ndipo nkhaniyi idavuta pamene aphungu ku nyumba ya malamulo adasemphana maganizo poyika mbirana. Aphungu a chipani cha DPP adatuluka nyumbayi posakondwa ndi nkhaniyi. Koma pakutha pa zonse, aphungu amene adasala nyumbayi adagwirizana ndi ganizo lakuti mtengo wa mafutawu aukweze. Malamulo a dziko lino amapereka mphamvu ku bungwe la Mera kuunika mitengo ya mafuta galimoto komanso wa magesi, ndipo limayenera kukweza ngati nkoyenera kutero. Koma aphungu ena nyumbayi adafunsa mafunso kuti chifukwa chani bungweli lidaganiza zoyipitisa nkhaniyi ku nyumba ya malamulo, ponena kuti mbuyomu bungweli lidakhale kungokweza mtengowu mosafunsanso maganizo. Koma malinga ndi malamulo, bungwe la Mera lini mphamvu zofunsa maganizo kumbali zokhuzidwa lisadakweze mtengowu. Amene amayankhulira bungwe la Mera Afitina Khonje adali pano bodi ya bungweli ndimene lidachita chiganizo pa nkhaniyi. Amene tinalongosolera kuti bodi ya Mera yakhala ikuunika zamene mitengo ya mafuta ikuyendera, nkhani za exchange rate kapena neti msintho wa ndalama
zikuyendera ndipo zikukhuza bwanji kabweresedwe ka mafuta mdziko muno. Choncho ntchito imene ikupitirira ndipo nthawi ina iliyonse kaya silingathe kudziwa kuti nthawi yake ndi iti, koma ntchito ikazatha tidzawafotokozera amalawi kuti chiganizo cha Mera Board ndi nkhani idavuta nsabatayi pamene bungwe limene limayang'anira anthu ogula katundu mdziko muno la Kama lidanena kuti nkoyenera kuti bungwe la Mera likweze mtengo wa mafutawu ponena kuti zinthu kubungweli sizikuyenda bwino. Bungwe la Mera lili ndi ngongole ndi anthu amene amayitanisa mafuta mdziko muno yokwana 785 biliyoni kwacha imene yakhala ikukwera kuchokera chaka cha 2022. Tibwerere ku nyumba ya malamulo popeza boma lati ndondomeko ya minda ikuluikulu pa mega farms mchingerezi yapeza chimanga cholemera matani 8,000. nduna ya maboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda yanena izi poyankha funso la phungu wa chigawo chapakati kuzomba a Besta Awali amene amafuna kudziwa zomwe ndondomekoyi yachita kufikira lero. Achimwendo Banda anayankha m'malo mwa nduna ya zaulimi a Sam Kawale omwe munalibe mnyumbayi. Pemphero Malimba anayankhula ndi Achimwendo Banda motere. Alimi osiyanasiyana alandira uphungu ochuluka, akhazikika kwambiri ku ndunawo ndipo akhazikika mu ntchito imeneyi, afika tsopano pokhala ndi nthambi yawo yapaderadera, kukhala ndi madirectors wawo komanso kulemba anthu a ntchito oposa 65 amene ali dziko lonse la Malawi ndi cholinga chokuti ntchito za mega farm zipite patsogolo. Tiwayamikire kwambiri kuti pakuoneka kuti pali kupita chitsogolo ndipo kutsogoloku zabwino zikhala zikupitirirabe kubwera. Ifeyo nyumbamo timathokoza, timayamika komanso timawayankha aphungu kuti ma mega farm acha chitsogolo chilipo ndipo tikwayamikira kundunako chifukwa cha ntchito yabwino imene akugwira. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati anthu ena omwe sakuyenera kulandira thandizo la ovutika ndi amene akupindula kuwasiya osowa enieni manja ali nkhosi. Iwo anena izi pomwe amafotokozera anthu ku Lilongwe kufunika kopereka thandizo kwa anthu a enieni ovutika. Mtolankhani wathu Miriam Ntambo akulankhula ndi akalemba motere. Tinaona kuti pali vuto limene likupezeka pa nkhani ya kalembera kulemba anthu amene akuyeneka kuthandizidwa. Zikumapezeka kuti anthu amene samayenereka kuthandizidwa ndi amene athandizidwa, anthu amene amayeneka kuthandizidwa sanathandizidwe. Ndiye zimakhala zovuta kwambiri pa nkhani zimene zozo. Komanso tikamakagawa ndondomeko zogawira kumapezeka kuti nthawi zina kuyambika zipolowe o zisawawa. Komanso nkhani ya kusowetsa zinthu kuba kumene zinthu zonsezo tikufuna makomiti amene amayang'anira ngozi zogwa mwadzidzidzi m'maderamu komanso makonsolo akhale pasi aziyang'ane. Ndipo izi ndi zina zomwe mkulu wa konsolo ya Lilongwe MacLeod Kadamanja analankhula. Chimene chimachitika kawiri kumakhala mwina kusamvetsetsa kwa adindo kuti kodi ntchito yawo agwira bwanji. Ndiye training imeneyi ndiyo thandiza chifukwa kuti adindo auzidwa kuti malingana ndi mmene zimayeneka kukhalira kati kafuna kuti tipeze anthu ovutikitsitsa kwambiri tiziyang'ana anthu mmene ali woteremu. So zithandiza kwambiri makamaka mu mzinda uno chifukwa chonena kuti anthu amaganiza kuti mwina mu mzinda mumakhala aliyense wochita bwino. Bungwe la Center for Civil Service Strengthening lati nthambi zambiri za boma sizikuyika chidwi pa nkhani zokhuza mayi mu ndondomeko zake zachuma. Mmodzi wa akuluakulu ku bungweli Achimwemwe Mwenyekhonde wanena izi pa maphunziro aphungu a nyumba ya malamulo pa zakagwiritsidwe ntchito ka ndalama zokokomera amayi ndi abambo. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Amwenyekondo ati ngakhale kuti dziko lino likuyesetsa kulimbikitsa kusasiyana pakati pa amayi ndi abambo, amayi ambiri akumalandirabe ndalama ngakhale ntchito zowatukula zochepa kusiyana ndi abambo, ndipo iwo ati izi zikudzetsa nkhawa pakuchita bwino kwa ntchito zomwe zikufuna kuthetsa kusiyana pakati pa amayi ndi abambo. Phindu limene azimayi, azibambo, anyamata ndi atsikana amapeza ndi losiyana. Pali gender ina imatha kupeza phindu kwambiri mu budget imene yadutsa, komano azimayi tikumbukireso kuti amakumana ndi zokhoma zosiyana-siyana. Ali ndi maloza ambirimbiri okuti akuyenera kuchita ku madera awo komanso ngati iwo azimayi okha komanso ana. Malawi imadziwika kwambiri ndi
wachiwiri kwa spikala wa nyumba ya malamulo Amadalitso Kazombo analimbikitsa magulu osiyanasiyana kuti agwire ntchito limodzi kuthandiza bungwe la amayi ku nyumba ya malamulo pa ntchito yokweza miyoyo ya amayi ndi ana mdziko muno. Tufuna Malawi mtsikana akatukuke, tufuna mtsikana akaphunzire, tufuna atsikana madakwatiwa ngucho kumabanja kuja kuti apeze zochita. Koma izi zikatheke pafunika kuthandizira kugawa za chuma. Komanso ndakamankhani ya tupati targeted approach. Tikapanga allocate budget yathu ku AIP tizikaona kuti ndi ndalama zingati zapita kwa azimayi. Wapa mpando wa bungwe la amayi ku nyumba ya malamulo Alesho Zulu ati bungwe lawo liwonetsetsa kuti mabungwe onse komanso nthambi zonse za boma zikugwiritsa ntchito ndalama zomwe zimapatsidwa ndi boma mwa ndondomeko komanso mosatengera mbali. Anyamata kumidzi atsikana akhale ndi ndalama zokwanira mbajeti zimene zithandizire kumidziko kuti zigwire ntchito yofunikira imene iwo akufuna kuti zichitike. Iwo ataonetsetsa kuti akugwira ntchito ndi maunduna onse monga unduna wa zaulimi, wa zaumoyo komanso woona za malo ndi ena kuti aonetsetse kuti akugwirizanitsa bajeti yawo kuti igwirizane ndi kagwiritsidwe ntchito ka bajeti kugwirizana ndi kusasiyana pakati pa amayi ndi abambo. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati dziko la Malawi silingachite zinthu mwalokha koma ndipofunika kuti lizilimbikitsa ubale wake ndi maiko ena oyandikana nawo. Achakwera ayankhula izi mu mzinda wa Blantyre pamene amasekulira chionesero cha chaka chino cha zaulimi. Isaac Salima akufotokoza. Kampani komanso mabungwe ena ochita zaulimi oposa 170 ndiwo akuyembekezeka kuonesa zimene akhala kuchita pa nkhani zokhuza ulimi pa chionesero cha ulimichi. Achakwera amene adatsogozedwa ndi mtsogoleri wa dziko la Mozambique Filipe Nyusi adayendera zimene anthu komanso mabungwe ndi makampani adayika kuonesera kwa anthu zimene akuchita polimbikitsa ulimi. Achakwera anati ubale umene wakhalapo pakati pa dziko la Malawi ndi maiko ena makamakanso la Mozambique zikuthandizira dziko lino pa nkhani yolimbikitsa chuma komanso kuchita malonda pakati pa maikowa. Ngakhale kuno dziko limene tasungulira nalo koposa dziko la Mozambique chifukwa chake tikuonetsetsa kuti ife ndi Mozambique ikhale ketekete. Okomata ngati mmene ali limane tilipese malo kunakala janje uchoka kubayera na yonso iyende ena ndithu adabadwamo osaiwona kulilongwe njanje. Ndipo m'mawu awo Anyusi adati ndokondwa kuti ubale wabwino umene wakhalaponso pakati pa maiko awiriwa wakhala opindulitsa. Iwo adachulapo zitukuko zingapo zimene zakhalapo zolimbikitsa maulendo a sitima ya pamtunda, nkhani za magesi komanso zina zimene zathandizira kuti maikowa achite bwino. Koma Anyusi anadandaula kuti maiko awiriwa sakuchita bwino kwambiri pa nkhani za malonda ponena kuti mwachitsanzo dziko la Malawi silipezeka pa mndandanda wa maiko 10 amene dzikoli limachita nawo kwambiri malonda. Nduna yoona zaulimi mdziko muno Sam Kawale adati chionesero cha ulimi cha chaka chinochi nchofunikira kwambiri. Ndipo tikupanga focus kwambiri kuonetsetsa kuti alimi athu akupanga business ya ulimi. Tifuna alimi asiyezi zomangolima mwachisawawa osadziwa kuti nsika kaupeza kutiko. Koma mulimi aliyense akamayamba kulima azilima akudziwa kuti ulimi umene uwu ndigwiritsa ntchito makina otani, mbewu zotani, fertilizer otani, nsika wakenso ndi otani. Ndipo leroli tatsegulira tsiku loyamba chifukwa masiku atatu akubwerawa tibweretsa anthu onse amene angathandize kuti ulimi upite mtsogolo. Chioneserochi chayamba lachinayi ndipo chikuyembekezeka kutha loweruka lino. Tipitiriza kukupasirani nkhani zina tikatha kuonera izi. Yes, Lowani. Zikomota kulandirani. Sorry, ndipanita. Bwanji kuti? Cholembera chinthu bwana. Ife tu ma office muno timagwirisa ntchito zolembera zake zimene. Cholembera ichi ndi cha bundle. Zolembera za bundle zakazi kukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano tikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri, classic ndi winner. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za bundle zimabwera m'mitundu inayi: black, blue,
red ndi green, ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za bundle ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone Blantyre 0888 107 261, Lilongwe 0886 074 737. Bundle, buy original, avoid counterfeit. Bundle, right miles with a smile. Of course, Blue Band is amazing on toast. Duh. But did you know there's more? Blue Band can do your topping and your frying and stir frying and mixing. Blue Band for stewing, baking sauces, also grilling and toasting. Nice in matoke and ugali and tilapia. That's right. For breakfast, lunch, dinner, snacks. Tasty, crispy. Want a bite? Mmm. So yummy every time with omega-3 and omega-6 vitamins, all for free. We use it anytime with healthy G. I'll be cooking up a storm for my family. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. popitiriza ndi nkhanizi, nthambi yoona za amayi ku bungwe la United Nations yati malamulo atsopano omwe akhazikitsa amaufulu a amayi mu ndale athandizira amayiwa kutenga gawo pa ndale momasuka. Woyimira nthambi ya amayi ku bungwe mdziko muno Ame Late ndi wanena izi ku Lilongwe pomwe zipani zimasayinira malamulowa kuti zionetsetse kuti liwu la amayi likumveka mzipani. Mese Matonga ali ndi nkhani yonse. Alati omwe anayankhula kumkumanowo kudzera mukanema anati nzokhumudwitsa kuti amayi ambiri akumanabe ndi nkhanza zosiyanasiyana mu ndale chingakhale pali malamulo osiyanasiyana amene anakhazikitsidwa oona maufulu amayi mu ndale. Poyankhula pa mkumanowo, wachiwiri kwa pa mpando wa CMD Ben Shakami anati CMD ipitirira kugwira ntchito ndi zipani zikuluzikulu mdziko muno ndi cholinga chofuna kulimbikitsa maufulu amayi mu ndale. Muchikalata mulibe ndondomeko kuti ngati chipani china mwina sichikwanilisa sichitani chiona zotani, komano tangopemphana kuti ifeyo ngati atsogoleri ngati chipani tikuyenera kuti ngati tili ndikuthekera kuti tilamulire dziko lino kubwera 2025 tikuyenera kumatsatira malamulo komanso tikuyenera kuyika utsogoleri wa azimayi patsogolo. Ndipo poyankhulapo mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Jesse Kabwira anati amayi asangolimbikitsidwa kutenga nawo gawo pa ndale koma azipatsidwanso maudindo omwe ndi akuluakulu mzipani zawo. Ndipo tifuna nkhani iyambire m'musi kuti ndithu pa area pa branch kaya mti pa region adzidziwa kuti akakumana kupanga maganizo achipani. Ngati pali azimayi ndipo azimayi asangobwera kudzangomva akhale kuti iwonso akunena maganizo awo, ndipo ngati akutsutsana zimene zikuchitika asamachulidwe kuti ndi mahule, asamachulidwe kuti ngosamva, tizikhala kuti ndife chipani chimene chimanyadira azimayi amene amanena maganizo awo. Mwazina gawo limene alikhazikitsa liloli likufuna kulimbikitsa kuti amayi azitha kuneneza pamene achitiridwa nkhanza mu ndale komanso pazikhala kuchitapo kanthu pa madando awo ndi kusungiridwa chinsinsi. Wachiwiri kwa nduna ya zamaboma ang'ono a Owen Chomanika wati pakuyenera pakhale ubale wabwino pakati pa anthu ogwira ntchito m'makonsolo kuti ntchito zachitukuko komanso zothandiza ziziyenda bwino. Achomanika adandaula kuti pali anthu ena omwe amalowerera ntchito za anzawo mwazina. Nayu Festen Malekezo ndi ripoti. Achomanika omwe amayankhula pa msonkhano akuluakulu a makhonsolo ku Mzuzu lachinayi anati ndizodandaulitsa kuti pali anthu ena m'makhonsolo amalowerera ntchito za anzawo zimene zikusokoneza kagwiridwe ka ntchito. Iwo anati palinso anthu ena amene alibiretu kuthekera kogwirira ntchito za boma zimene zikusokoneza kupititsa patsogolo ntchito zachitukuko m'maboma. Zimene zikusokoneza zikusokoneza ifoti amakhala kuti ndiye kuti
winayo ntchito yake sanayigwire, ndiye kuti ngati uyu sayigwira ndiye kuti kofunika yako tiyerekeze tifuna kuti timange sukulu. Ngati mofuna mmange sukulu wa procurement wapanga koma kuti apange voucher sanayipange sizitheka woti akapange akafike kumudzi kuja akapange asesi director of public works ngati sanapita sizitheka. Chifukwa timakumbutsa kuti aliyense agwire ntchito yake usanayambe kuti ukagwire ntchito yanzako ona kaya kuti yako yatheka. Kenaka iwo anati cholinga cha msonkhanowu kunali kufuna kudziwa zimene makhonsolo akukwaniritsa kuchita komanso zosamwisa zimene akumana nazo ndi kuti apeze mayankho pa nkhanizi. M'mawu ake bwanamkubwa wa boma la Chitipa Macmillan Magomero anavomereza kuti palibe anthu ena amene amalowerera ntchito za anzawo komabe ngati khonsolo akuchita chilichonse chotheka kuti izi zithe. Pakadali pano wapampando wa National Local Government Finance Committee Richard Chapweteka anati ngakhale makhonsolo tsopano akuchita bwino makamaka pa nkhani yakayendetsedwe ka ndalama, apeza kuti makhonsolo ena amadikira kuti alandire ndalama kuti ayambe ntchito zachitukuko zimenezi machitisa kuti ntchitozi zizichedwa. Makhonsolo ambiri amayamba zichatimane kuti procurement kupereka uje kupanga advertise kuti apange kuti alembe uje contractor amayamba zimene amadikira kuti ndalama zifike mu account. Ndiye panene kuti inuyo makhala kuti muzidziwa ndalama zimene zikubwera budget yanu komanso makhala kuti muli mapulani ya project amene mufuna kupanga, musadikire kuti ndalama zitani zilowe mu account, muziyambira process imeneyo ndalama zisanafike mu account kuti zikangobwera ndalama zijazo mupange issue contract anthu ajayambe ntchito pa ground. Msonkhanowu unayika pamodzi mabwanamkubwa, madirector, akuluakulu amakomiti osiyanasiyana, aphungu a nyumba ya malamulo amaboma onse aku chigawo cha kumpoto kuphatikizirapo nkhotakota komanso kasungu. Wachiwiri kwa Chancellor wa University of Malawi UNIMA Samson Sajidu wati skuluyi siphunzitsa ophunzira ake umbava. Apa iwo alangiza ophunzira amene amaliza maphunziro awo ndipo alandira masatifiketi awo kuti akakhale zitsanzo zabwino kwa anthu. Iwo amayankhula izi ku Great Hall mu mzinda wa Zomba komwe ophunzira opitirira 1200 alandira masatifiketi iwa. Izi ndi zimene Sajidu anayankhula ndi mtolankhani wathu Jason Malowa. Maphunziro aife kuno ku university ndikulupira kuti ndi university inayiwasa palibe maphunziro amene amaphunzitsa mwana kuti akhale mbava, palibe phunziro loti mwana azikakhala mtukwana kuja, zonse timaphunzitsa kuti akasate malamulo akata nkhani ya umbava ndi zina pena pake zimakhala kuti mwina sitikuthandizana ife aphunzitsi makolo achalichi achani ambo sitikuthandizana kuaphunzitsana timangoti asire nasa chitu zakafolozo mwanayo akakhala kuti wankhaliro kwawo kunyumbako asana kumuuze nkhaliro mwana amangomsiya kubashuka akuti aya akaphunzira kusaba ku university sitimaphunzitsa kuba. Ndipo wapampando wa khonsolo ya skuluyi Dr. Christopher Guta walimbikitsa ophunzirawa kuti akakhale yankho pa mavuto a madera awo. Ndikulangula lero ndina kuti anthu amabwera mu university athu amaphunzitsidwa ukadaulo wabwino kwambiri kuona zimene zilipo kale kuziganizira komanso kugwiritsa ntchito zimene aona ndi kuganiza kwawo kupanga zinthu zatsopano kuti ichite zinthu njira zatsopano kumaliza kwake nkuzigwiritsa ntchito kusintha dziko lathu. Mu nkhani za malonda akuluakulu a bungwe la COMESA Federation of Women in Business asindika kufunika kwa maphunziro azamalamulo oyendetsa malonda maka pamomwe ochita malonda awa angapezere mitengo yabwino ya katundu wawo. Patience Lunda ali ndi zambiri. Oyendetsa ntchito ku bungwe la COMESA Federation of Women in Business mdziko muno Raymond Kapalamola anena izi mu mzinda wa Mzuzu pomwe amaphunzitsa ochita malonda akuchigawo cha kumpoto za zomwe akuyenera kuchita kuti apite patsogolo. Mawu awo Akapalamola anati mabizinesi akuluakulu amakhala ndi mwayi opeza mauthenga msanga kusiyana ndi mabizinesi ang'onoang'ono zomwe zimapangitsa kuti asamachite bwino. Iwo anatinso kukwera mtengo kwa zinthu kukupangitsa kuti mabizinesi ang'onoang'ono asamapite patsogolo. Anthu ena amasowekerabe mpata kuti angapezeke malo ngati amene mwina chifukwa cha nthawi kapenanso chifukwa chazosowa zina ndeno tizofunikabe kuti tizipezeka kuti tupanga matraining ngati awawa kuti anthu ena ake kuti mwina munjira ina yake sana akatha kufikiridwa
information sinakatha kuwafikira izithaso kuwafikira. Pofikira pano bungwe la Comesa Federation of Women in Business mdziko muno lachita mgwirizano ndi bungwe la Graça Machel Trust kuti atukule amayi amene akuchita mabizinesi kudzera mu ntchito yomwe agwire kwa chaka chimodzi. Aelis Thawe omwe ndi wapampando wa gulu la zaulimi la Chiwira anati maphunzirowa ndi ofunikira popeza amapasa nzeru zina zotukulira mabizinesi awo. Mabizinesi athu ngati azimayi timangopanga mongoti basi popeza atagulitsa tapeza ndalama, komano titha kupanga kwakukulu chifukwa cha matrainings amenewa. Titha kumapanga zinthu mwandondomeko yake ndithu bwinobwino kuona kuti kodi business yanga indipitise malo akuti, kodi komwe ndikupitisako anthu amene ali kumenekoko ndoti akhala nako kuthekera kogula katundu wangayi. Bungwe la Comesa Federation of Women in Business inakhazikitsidwa mchaka cha 1993 kuti litukule amayi amene akuchita mabizinesi. Mdziko muno bungwe linayamba ntchito zake mchaka cha 2021 ndipo mamembala ake amapanga ntchito za ulimi zosiyanasiyana. Ndipo mu nkhani zathu nzomwezi kumasanasiyane nainso mitu yake. Zipani zosusa boma zati mtsogoleri wa dziko lino akusakaza chuma ndi maulendo akunja pomwe amalawi ambiri ali pa mavuto azaoneni. Bodi ya mera yatipanga chiganizo ngati nkoyenera kukweza mtengo wa mafuta a galimoto kapena ayi. Ndipo mu nkhani zina President Chakwera wati dziko la Malawi lidalira maiko ena pokwaniritsa zinthu zina pachitukuko. Mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina a internet kudzera pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pa X at Times 360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba *1895#. Mnali ndine Bayana Chunga, usiku wopambana.